Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Amasuwa Mayulla Majilla mataqllaqtanchikpa uqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kaqayriki chay karamuchkanchikña rimariyninchik nisqan programanchikwan kunan 14 enero killa wawqillaykuna pallaykuna ña 14 enero killapiña tarikullachkanchik horanchikpas 8:06 de la noche. Chaynaqa wawqillaykuna pallaykuna willakuykunata chiqap chaymanña yaykuykullasunchik ari kunan punchaw riki temprano rupachaykamun tumpallataqa hinaspañataq para riki qayna punchaws para kunanpas para wawqillaykuna pallaykuna taytanchikpa sutinpi rimakuykullay kaykuna willakuykuna riki wawqillaykuna pallaykuna nichkarqanchik ari para param kachkan ñaqapas ña tardeykuqmantaq parachaykamunña hinalla ipuchamuchkan riki ipucharimun susigachanraq ipucharimun susigachanraq chayna riki hikutakuykunñataq para hinaspa afectaykuruchkan llaqtakunata. Quizás kay ñuqanchik lawtaqa mana afectawachkanchikchu, más bien kusikuchkanchik porque para riki wawqillaykuna pallaykuna ya nuychaykuchachkan sumaqllataña kawsaykunata rikaw. Incluso wakiqkunaqa tarpupaykuchkankichikraq kanpas rikaw, ichapas qispillanmaraq nispa rikaw. Pero kay yunka lawman, yunka lawman, kay yunka qawarina, chayñataq yunka law, principalmente kay selva central chaytam nishuta afectarullan wawqillaykuna pallaykuna llapa runatam lliwña waqapachichkan. Kay yunkanchikmanta rimaspa kay Tutumbaro chay zonapi riki wawqillaykuna pallaykuna chay mayu kachkan rikaw, mayu kachkan, chay mayu riki wawqillaykuna pallaykuna carreteraman hayparullanña. Tin nichkanku manan riki cualquier momento pasi karunqachu nispa. Cualquier momento riki hayparuspa lliwchata tuñiykas ari kay Tutumbaro lawqa achka kutitañam chayna qayna watapas chaynarqami kaw. Hinatinmi que huk lawchantaña muyuchata riki wawqillaykuna pallaykuna aspirqaku chay pase kananpaq, pero mientras chay pasakunankama demorarqa riki wawqillaykuna pallaykuna, ¿no? Demorarqa y waklaw San Antonio chaynintaña carrokuna purirqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay kaypi qhawarisunchik kaqay afectaykusqan riki afectaykusqan kachkan ay sector Tutumbaro riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay kay mayu y kay alton carretera, a ver, allichachaykusunchik kayta. A ver, a ver, a ver. Ahí está, manam. Bueno, chaykamalla qawachakun. Ahí está carretera kaycham kay patarayamuchkan kay wawqillaykuna pallaykuna manachu rikukusqachu. A ver si hacemos eso. Ahora sí. Kay makichawan riki qawachichkanchik. Kaymi chay carretera pista nisunchik. Kayñataq maya allintaña riki taqarullasqa wawqillaykuna panchallaykuna. A ver. Ah, Roca está esa hueá allá, ¿no? Kaya riki mayu aspiramusqanqa. A ver, la gente que viene de Ayacucho, de Valle, tengan cuidado, muchachos. Avanzar los que puedan. Está fregada la situación Tutumbaro, la curva antes de llegar a la pista. Ya ves, antes de llegar a pista. Ya la han señalizado, coleguitas. Chay sachakuy kachkan nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata avisanakuchkanku riki. Transportista pura riki wawqillaykuna panichallaykuna, así que cuidawan, cuidawan yunkaman riqkunaqa con prevención manapas qunqay chayarunkichikchu aw. y chay riki a veces llaki riki transportistapaq y pasajerokunapaqpas kaqay kaypi wawqillaykuna pallaykuna qhawarisunchik a ver kaypi volumen kachkanchu a ver. Siendo las 2:05 del mediodía del día miércoles 14, M de la Red de Salud San Francisco va reportando. Estamos en el lugar del evento, por Tutumbaro, el deslizamiento. Acá está. De la situación actual en este momento. Kaypi qhawachkanchik wawqillaykuna pampa kakuchkan kay pampa suficiente mayu purikunanpaqqa kaylaw waklaw chawpin waklaw kuchupas, pero kaylaw kuchuman ya chay carretera lawman ya wischukaramusqa rikaw kaqay kay carretera ukullantañ pasachkan riki carro wichinqa runa wichinqa hinaspaqa yakuman rikaw, pero waklawkunata qhawachkanchik kaypi a ver kaypi cortachaykusunchik kay videota tumpachata porque llumpay hatun sutinchus mana rikuchakuchkanchu. Qhawasunchik kaypi waklaw kachkan ajo wawqillaykuna ajo pampa suficiente a ver chaynata qhawaykusun aqa kaqay kaylawpi qhawachkanchik kaylaw kachkan suficiente riki mayu purikunanpaq wawqillaykuna pallaykuna. Y pero kaylawman riki wischukaykamusqa riki hinaptinmi justamente chay sasachakuy riki wawqillaykuna pallaykuna kaq kayta qhawasunchik kaq kaypipas kachkan aparte del video wawqillaykuna pallaykuna e incluso chaqa ambulanciapas riki paykunapas qhawachkanku accidente imapas kanman nispa rikaw. Entonces cuidado riki kaypi qhawachkanchik antes plantaykullasqakuñam rumichakunata huk viallañam funcionachkan manañam chay iskay vian funcionanña chaymi suyanaku suyanakuspaña purichkanku carrokunapas wawqillaykuna pallaykuna. Y kaypi qhawarisunchik dónde está maschata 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 kuyuchaykusunchik aqa chaqa chaypi kaylaw suficiente pampa kakuchkan wawqillaykuna pallaykuna yaku purikunanpaq incluso waklaw kuchun purinanpaq waklaw kuchunpiqa mana ni carreterapas kanchu pero manaya riki runallachu manaya mandakuswanchu mayutaqa naturalezataqa maynintapas atisqanta purichakun pero fácil kachkan kay asunto solucionanapaq wawqillaykuna como campo kay ukunmanta o kay hananta riki masta aspiykuna kachkan utaq riki maquinaria yaykuspa kayta kallaykunan waklawman riki kaylawta kaylawman ajuta montoykaramus waklawman kallaykunan hinaptin riki chay solución kanman wawqillaykuna pallaykuna rikaw. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu mana chayllachu kay sasachakuy kachkan sino nichkarqanchik kay yunkalawtam kay masta afectaykullasqa kay punchawkunapi yachasqanchik parachaykamun allinchatataqma allinchatam parachaykamun wawqillaykuna pallaykuna pero kay yunkalawmanqa nisyutataqma waqarachin runakunata imaynanpi porque nisyuta lluqllaruspan riki wawqillaykuna panchallaykuna. Justo kaypi qhawarisunchik huknin chay mandamusqankuta churaykullasunchik ya está kaqay hasta wasikunamanpas yaykurqarisqama wawqillaykuna pallay qhawaychik wasi qucha pichakuchkan pero mana mototapas apakun wawqillay qhaway motota apakun huk mototapas tanqaykamunña wa motokunatapas tanqaykarin motokunatapas qipikusqam. Maypi chay motoyuqkuna motoyuqkuna rika motochantaqa waq lliw wak montorusqa. A ver kachkanchus audio. ¡Ay, no! Qhipaman suchuykasunchik. Yaku wasikunaman yaykurqarisqa wawqillay. Hawapanpi pinqachus kasqa. Mira la desgracia. Kay maylawta wawqillaykuna paykuna Tarapoto. Selva Central, Tarapoto. ¡Tarapoto! ¡Tarapoto! Motokunata aparun. ¡Ay, no! Motokunata nichkan coheteros, pero dueños moto calleta dejanku. Ah, moto cuidachin waka chiqaykachin. Moto tornin challwakuchkan yaqa challwa tinan. Waqa wakpas motota ayllachkanku. Iskaymi kaq huknin moto. Hapiri, hapiri, ahora sí hapiri motota, pero mana chaynata atinkichu. Manataq. Ah, yanqa hapiri. Ay, vida bajo todo motota ya, o sea, ay, kachito wawqillaykuna panichallaykuna challpakuchkan challwata. Imatan pero motota ah, peligroy churasqaku. Wakinqa salvakurullanku motochankuta wakinqaqa mana apirunkuchu wawqichallaykuna. Chayna sachakuykunam karusqa yunka lawpi rikaw. Precisamente Carapoto law carrokuna motokunawan aparullan wawqillaykuna panichallaykuna. A ver, huk huktapas churaykusunchik riki chayna qhawananchikpaq wawqillaykuna panichallaykuna. Kay ñuqanchik lawmanqa sumaqllañamá, pero waklawkunamanqa kaynatam riki llantapas ruwarusqa. Akaq kaypi maquinariachu imaya kaypi wawqillaykuna Chanchamayupi kaq Chanchamayupiña kay hukninqa huk Zapampa kunanqa Chanchamayuña. A ver, kay uyariykusunchik kay rimaqta wawqillaykuna panillaykuna qipachaman suchuykachispa. De lo que no ha pasado nunca, huaicos acá, no hay quebrada, nada, pero ahora se ha formado una caída de agua en la parte alta. Tragedia en Chanchamayo. 4 vidas sepultadas por la furia de la naturaleza. En la madrugada de hoy día, mientras dormíamos, un huayco gigante bajó con furia en Perené, Chanchamayo, enterró un camión y una vivienda. En un instante, 4 personas quedaron atrapadas bajo toneladas de lodo, piedras y troncos. El hecho sucedió en el sector La Olada, cerca de Yurinaki, en Chanchamayo, la región Junín. Es un momento trágico, un momento de dolor. Sí, se necesita encontrar aún todavía la pequeña La bebé, que está la bebé desaparecida. de 3 años que me menciona, ¿no? Ya a los 2 cuerpos lo encontraron en la mañana allá eso de las 11, ¿no? Y a una persona hemos encontrado en la pista. También en el tema de abrir el pase, ahí lo hemos encontrado, ¿no? Y ahora ya la bebé nomás, ya más personas que se sumaron. En la mañana hemos estado pocos, solamente una maquinaria, ahora ya 2 maquinarios. Gracias a todos, en verdad, hermano. Después de horas. Ari, chayna llaki pasakurusqa wawqillaykuna panillaykuna kay Chanchamayupi carrota aparusqa runantinta wasitapas aparusqataq chaypi wañukuy karunña wawqillaykuna panillaykuna kaqaya publicaykaramunku kimsa wañukuy. Ah, huk warmachas kimsa watachayuq chinkasqa kachkan manaraq tarichkankuraqchu. Ah, altomanta riki wayqu chaki wayqu riki total chaki wayqu riki ah, hampuykamun carrota aparun uranpi wasita hayparun chaytapas aparullasqa riki wawqillaykuna panillaykuna chayna llaki kachkan riki llaqtanchikkunapi aw kay parawan a veces para paratataqma suyanchik riki maytaq para maytaq para y kunan para chaykamun kay nisyu parañataq ya riki aw. Ah, justamente kaynakuna kaptinmi que gobiernopas estado de emergencia churaykamurqan llaqtakunata ahí mismo auxilianakunapaq pero huk lawkunapis mana reaccionachkankuchu aw mana principalmente kay Braen nisqanpi mana apurawmanchu autoridadkuna reaccionachkan incluso kachkanña chaqaya decretonku estado de emergencianku chayman hina llamkanankupaq kaq kaypis waqakustin grabaykullasqaku mayu hinañam llaqta ukunta puririkuchkan llapa motota llapa imatapas aparikuykus este es Tarapoto wawqi este es Tarapoto motopas waq nadiakuchkan challwananta wasiman yaykurusqa manaña rimanñachu waqayllaña waqakuchkan. Llapa moto, moto taxi yakupi nadiakuchkan. Ari kayna riki pasakurun kay yunkalawman, aw, kay selvalawman, principalmente selva central afectasqa kachkan nichkankuraqmi, masraqmi kanqa nispa mallay mama maya. Y kay yunkamanta rimaspaqa mayus, o sea, altumanta ripuykamun nisunchik ya, qaqa, allpa, aw, mito, ajo. Pero wawqillaykuna pallaykuna mayuta harkarun. Mayuta harkarun. Chaymi nichkanku, o sea, incluso kay mayu harkaruptin, kay churaykusunchik, cambiaykusunchik, kay mayu harkaruptin hucharusqaraq wawqillaykuna, kay partichata mirachaykusunchik, kay kay hatun kachkan. Ahí está, qhawaychik. Kaypi azul rayachkan wawqillaykuna, pero kayqa riki yakumiki hucha, hucharusqaña. Altunmanta kayna ajo hampukuykamusqa llapa rumintin tukuymanta hinaspa riki hucharachin, kunan hucharayakuchkan wawqillaykuna panchallaykuna. Chay nichkanku riki kayna kaptinqa iman pasarukunqa de que kay yaku harkachikusqa pasawtin kay altomantam hampukuykusqa riki, cierto, machu machu hampukuykusqa wawqillaykuna paykuna altomanta kay kay machulla machu wayqu. Kay maypitaq kay Tutumbaro wawqillaykuna paykuna, por Tutumbaro, Socaya. Chayrik altomanta ripukaykamun qaqa hinaspan hucharachinña kaqay kaypi hucha kachkan wawqillaykuna, ahí está, eso se llama embalse o mister embalse. Kay urayta yakuq tuqyamuchkanman, kaqay urayta tuqyamuchkan. Y chaymi nichkanku kay hucharayasqan venceramunqa hinaspa tukuy uraypi imatapas aparunqa tarisqanta riki wawqillaykuna paykuna chayta nichkanku, tukuy uraypi kaqtas afectarunqa nichkanku. O kayqa tumpata peligrachkan riki prácticamente wawqillaykuna paykuna. Como parakurun riki alli allintataq wak yunkawataqa maschatachik parachaykun chaychik kayna. Lliw hasta yakukunapas wasikunamanpas yaykurqarin riki aw. Chayna sachakuy kachkan riki kay yunka lawpi riki wawqillaykuna panchallaykuna. Mientras yunkanchik chay sasachakuypi alto urqunchikkunañataq lastasqa. Kaqay lliw Ticlio ninchik, Ticlio chay zona riki aw kay carretera central aw Limamanta Huancayuman hamuna ñuqanchikpañataqmi apachitanchik riki. Entonces kay Ticlio tukuy tukuy mana ajuchu kay aju nichkasqani ñuqaqa kay lastata. Lasta tiyaruspa kaqay empresatapas pamparusqa wawqillaykuna paykuna. Llumpayta lastaron nispa nichkanku kay zona Ticlio. Chaynallataq huklaw zonakunapas, huklaw zonakunapas wawqillaykuna pallaykuna nichkanku kay Apachita, chaynallataq wak Arequipa alton urqukunatapas nichkanku lastachkansi, mana chayllachu como pay paramuchkan puyu puyu nisyu puyu hinaptinsi riki carrokuna rinan cuidawan puyupiqa chukarunmanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Justamente kaqay kay accidentepas kunan kay Vía Los Libertadores kay nuyu carretera riki wawqillaykuna pallaykuna apaykun kay empresa Libertadores nisqanta. Rikunan achikyay pachapi riki kay Apacheta lawpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Pista nuyu, chofer puñuysan y empresa Libertadores riki yaqalla qaqata ripukusqa. Antes patallanpiña takyarusqa tumpata siriykuspalla. Patampi wawqillaykuna pallaykuna. Manachun kay kasqa baranda, baranda antes chay barandachik yanaparura riki, mana ukuman wichiykunanpaq chay baranda sayaqninkuna kachkan riki, postichakuna chaykuna yanaparurqa riki. Mana chayqa kay empresa ripukunman karqa qaqata lliw pasajerontin wawqillaykuna pallaykuna. Antes riki mana wichiykunchu, runakuna riki ni kirisqapas kanchu, mancharisqa ichaqa, masqa riki chay empresalla riki aw daños materiales nisqan riki wawqillaykuna pachallaykuna riki kay parakunapas sasachakuyta apamuntaqmari aw ñuqanchikqa mana paramutin maytaq para maytaq para nispa tuta punchaw hasta wiki ñawintinkunarqa ari chay videokuna purichkarqa riki aw mana parakunchu nispamiki llapa runa waqakuchkarqakuña riki videokunapas chaynakuna muyukachachkarqa desde Puno a Cusco, Apurímac, Ayacucho, Huancavelica, Huancayo chay lawkunapi. Mientras ñuqanchik chay videokunata qhawachkarqanchik wak norte lawmanñataq parachkarataq. Kunan kay uray lawmanña. Uray lawmanña hayparamusqa riki wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu kay Palca nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna kaqaya chakatapas aparqullan. Kay chakata riki rurasqa empresa minera Sotrami SAC. Chay impuesto obras por impuesto nisqan proyectowan. En vez de impuesto paganayta mejor proyectotaña ruraykapusayki nispa riki ruwachirqa. Y claro, kay ruwarachispa entregaykun riki estadoman ruraykachipuyki nispa. Y kunan imataq pasakurun yanqachasqa tanto qullqi wawqillaykuna pallaykuna. Kayqa riki tarikullachkan wak distrito Sancos lawpi, wak Huanca Sancos, provincia Lucana, riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces haykatan gastarqa chay empresa achka qullqita kay chaka ruraypi. Y kunan kay parakuna chaykaramun aspirqarin riki cimientunta kuyurachin y chaka wichirukuykun wawqillaykuna pallaykuna. Mana ya pase kanñachu. Mana ya pase kanchu, mana raqrayllachu, mana kuyusqallachu, sino wichirusqami wak chaka. Valinñachu wawqillaykuna, wischunaña wak chakaqa. Kaq kaypi kachkan kay, a ver, videota churaykusunchik qhawarinanchikpaq. Y kaqay kaypi wawqillaykuna pallaykuna qhawakuchkan rikaw. A ver. Qhawaychik chaka kanchu chaka wawqillaykuna. Tiyakuykurusqa ukuman. Kaypi diqaykusunchik. Kanchu chaka waklawpi carrokuna sayachkanma, pero ya no hay pase, pues. Transbordo, no sé. Transbordo ruwanapaq kaypi kay kaspina cablina kachkan, chaynin transbordankuchu imana yakupas putkan purikuchkan kay putkay putkay wawqillaykuna pallaykuna. Kay Vinchos mayupas mirachaykuncha kunan kay punchakunapiq nadallatapas aw, porque ari parachaykamuchkantaqma ari sumaqllatañamá, pero chay waqachi runata waqachistintaqma. Y kay chakakunatapas ruranku alayrillata tanqaykarinallata. Ingenierochu ruran imaynam chay yachapakuqchu rurakullanpas. Mas rimari riki wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi. Chayñata riki chaynallataq wawqichallay panchallay. Kunan punchaw karqa riki Limapi paro de transportistas. Transportistakuna riki tumpata sayaykachayku mana llapachanchu mana, sino wakiqlla riki aw. Chaypitaq riki aprovechaykunku kaq anconeros nin riki aw, anconeros sapallanku llamkaykunku chay huknin empresa competencia Vipusa nisqan mana llamkasqachu, paykuna sayaykullasqaku. Chay anconero nisqanñataqsi cobrasqa wawqillaykuna pallaykuna hasta 10 soles de pasaje. Si quieres nomás 10 soles, mallay mama, kay transportistakunaq chay cupo paganankupaq chika oh. Llumpaytamiki wicharichichkanku chay hasta chay cupo cobraytapas chay mana allin runakuna. pachak pagaqkuna kunanqa kimsa pachaktaña pagachkanku. Kikin transportistakuna chaynata nin. Mana hukllachu hukllachu cobran riki cuputaqa. Huknin cobraron, huk lawninpiqa hukninpas cobrachkanña, huk lawninpi hukninpas chay, pero hina kikinku hastallataqa ya. Ay chayna pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna hasta 10 soles kachkan pasaje Limapi desde Distrito Los Olivos hina hina centrollapi, hasta centro huk lawninkama wawqillaykuna pallaykuna. Mañama chayqa. Ari kaychata menos tumpachata, ahora sí. Y kaymanta imanintaq aw autoridad tayta violinista Jeri kaymanta riki ña anunciasqaña karqa ri qayninpakunamanta wakiqtaqa rantirura rikaw amaya paruta ruraychikchu nispa. Hinaptin wakiqkuna justamente chaynapi mana lliwchachu kay paruta ruwanku. Wakiqllan rikaw. Wakiqqa munasqankutataq ya cobrachaykunku. Y huñunakuykunku wakiqta riki qayarun, chay paro ruwaqkunata qayarun. Hinaspa riki nin ari hinama kayna punchawkuna riki allin punchaw, punchawkuna mana allin punchaw nispa. Tayta Jeri riki rimarin. Hinaspa nintaq 15 punchawchata dejachaykuwaychik, saqichaykuwaychik nispa. 15 punchawpim utaq 20 punchawpim lluqsiykaramunqa ley. Ay, justamente leytas preparachkanku rika aw. Anri congreso quykun riki kay tayta Jeriman rika aw. Decreto leywan gobernaykunanpaq kay tema de seguridad ciudadana. Chaysi riki huk ley lluqsiykaramunqa kay extorsionadorkunapaq riki aw. Imaynaya lluqsichaykamunqapas. Allinchu, manachu, kay delincuencia sayachiq hinachu imaynaya. Aw. Y chaynata nichkan riki wawqillaykuna pallaykuna chay plazotaya dejachaykuwaychik nispa riki chay chay condicionwan wakiq sayarunqa pero wakiq nichkantaq paqarinpi siguisunmi nispa. O sea wakiq transportista kunan paruykunku wakiqñataq paqarin. Chaynata nichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces tayta Jeri chaqaya kaymanta riki rimarin hinaspan parlarinku riki transportistakunawan. Amaya riki kayna parukunata rurasunchu nispa rikaw. Más bien ya más bien ya riki kay paq riki yanapaykuwaychik nispa seguramente yanapakuyta mañakurqa riki wawqillaykuna pallaykuna ama kay transportistakuna mas kay parunkuwan siguinanpaq. Chaynallataq wawqichallay panichallay kay alcaldenchik riki alcalde de la Municipalidad Provincial de Huamanga tayta Charanguito paymi riki huk periodistata yaqal maqarusqa wawqillaykuna pallaykuna kunan kunan kay apakurqa riki sesión de consejo nisqan kay Municipalidad Provincial Huamangapi chayman seguramente rirqa temprano riki noticiata riki radiopi rimanaypaq wakiq riki kay chawpi punchawta rimanku kay Huamangapi y wakiqa tardelao y ñuqanchikqa riki tutaña riki. Entonces chaypi parlarinankupaq rirqa riki justo kunan kachkarqa reclamokuna allin fuertechakuna riki wawqillaykuna pallaykuna diferentes zonaskunamanta incluso yacharqaku sesión de consejo kananta chaypi leyninkuta aprobakuna aprobapunanta caso este Pacaycasa, Quinua, Ocros y huklawkunamantapas riki hamurqaku riki yacharqaku kunan sesión kananta. Chaypi miki kay periodista riki seguramente chay wakiqkunamanta quejakunata uyarispan alcaldeman asuykurqa riki entrevistananpaq siempre ima rimaychallatapas alcaldemanta riki munachkanku riki wawqillaykuna pallaykuna uyariykuyta. Pero imataq pasakun yaqalla chay periodistata maqarusqa riki periodista de El Dardo. Atin chayta kamas publicaykaramunku hinaptin imataq pasarukun periodistata rantirusqa wawqillaykuna pallaykuna hinaspa anularachin chay publicación. Ahí está, anulado. Y justamente paginanchikpi chay publicasqa kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay redes sociales. ¿No? Pero ichaqa ñuqanchik karqanchik más hábil, riki, más hábil. Kaliq yanqanmataq rantirunman kay periodistata hinaspan riki, chay redes socialespi chay publicasqankuta yanqanta anula imarachichkanman. Hemos sido más hábiles. Chay ratuchalla wawqillaykuna pallaykuna kamas riki huqariykurqanchik chay información hinaspa publicaykururqanchik. Ahí está. Ahí está la publicación kaypi uyariykusunchik riki wawqillaykuna panchallaykuna. Kay alcaldewan riki periodista Leria lurasqa riki alcalde kaypi riki cuadrarusqa nisunchik periodistata. Ahí uyariykusunchik wawqillaykuna pallaykuna. Déjame el espacio, pues. No, mira, me, Ahí está el alcalde, ahí está. Mira, mira, me está empujando, mira, señores. Ey, ¿qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Me vas a agarrar así. ¿Cómo te vas a agarrar? Ah, al periodismo vas a meterme la mano. ¿Qué pasa? Vas a echar, ven acá, pues, sin polo, te espero, así como... Déjame el espacio, Ahí está, pues. ahí está, está el alcalde mismo, ahí está, ahí está. Ah, es un cheque, es un chique, uyachanta, ahí está. Ese es el alcalde, pues. A ver, un poquito más creo que movemos. Ajá, ahí está, claro y claro y chayao. Gemeros wawqillaykuna. Ah, gemeros cochoman, alcalde chayta ruran. Ari chaynam alcaldenchikkuna autoridadninchikkuna riki piña piña. Ah, chaymanta wakiq regidorkuna alcaldeta anyaykullanma maya alcalde chaynakusunchu nispa wakinñataqmi. Ya sin comentarios, amaña ya pasarunñamiki nispan alcaldepa chay runankunañataq chay regidorninkunañataq mana rimayta munarqachu riki wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, clarochata riki qawachkanchik. Ah, kay pasakusqanta riki. Entonces ahí está el charanguito, candidato a la región, kunanqa wakna kaspaqa regionman yaykuspaqa imaynaña kakun qari qari riki. Ah, amenazakusparaq. ¿Qué tal alcalde wawqillaykuna pallaykuna? Pitataq chayta rurarqa chaytapas qawaykusunchiktaqya riki. Kay wiraquchamiki karqa periodista del Dardo, Miguel Peña. Pay asuykurqa riki alcaldeman, alcaldeñataq riki kuchuman gemerusqa, mana kuchu kuchumanchu, antes postellaman chay patanman. Mana chay kanmanchu chay baranda hinam kachkan, chay mana kanmanchu karqa hinaptin tanqa imaykuman karqa ukumanpas. Kaypi qawachkanchik riki, kay tayta Arango riki tanqachkan chay Peñata chaqaya, kaypi qawakuchkan claro claro riki wawqillaykuna, manam chaytaqa hurqurunchikña. Ya hemos sacado ya esa partecita. Bueno, entonces wawqillaykuna pallaykuna, chayta ruraron, publicasqa kaykurun y kamaschalla chay, por ejemplo, medio de comunicación kay Arangomanta llumpayta riki taqllapayaspa publicanku. Ah, paykuna riki publicaykurqataq riki, y alcalde riki chayta borrachaykuychik, ya propinasaykichik nispachu, ima nispaya chay anularachisqa wawqillaykuna pallaykuna. Pero nosotros somos pues más hábiles, así que hinalla kachkan publicación ninchik riki. Anka wakiq nichkanku chay Miguel Peña es este chaynam chayna nispa riki, pero willakuy conseguinapaq riki a veces kaynaya riki sacrificio wawqillaykuna pallaykuna riki, porque a veces mana hikutaykunkichu hinaptinqa manami wawqillaykuna pallaykuna alcaldekuna autoridadkuna rimayta munanchu, por ejemplo alcalde Vinchos amay periodistaman rinchu ni kay programaman hamunchu temakuna kachkan Vinchosmanta rimananchik, no aparece. Manchakunku wawqillaykuna pallaykuna. Ah, chay pasakurusqa wawqichallay panchallay. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna, saluditos para Sósimo Bautista desde Lima, para la familia Bautista, saluditos están para Edwin Licapa, para todos los amigos. Ah, kay publicación ninchikkunata qhawaykullakanchik. Ya, chaykama kachun riki kay asuntomanta. A ver, rimachaykusunchik, a ver, maylaw chatataq, chaylaw chatataq kachkanraq tiempo. Kay política niqta riki tukupachaykusunchu wawqillaykuna pallaykuna, chaypi kachkan. Qayna punchaw rimachkarqanchik, hora ganarullawanchik rikaw. Vamos a tema político. Qayna punchaw rimarqanchik chay tayta López Chaumanta rikaw. Historiantapas, es un aprista en su juventud, kunanqa kikinpa partido. Aw, es izquierda, sí, porque APRA es izquierda, izquierda socialista. Aunque kunanqa APRAqa derechañam, aw, Alanwan riki. Chaymi rakinakuy karqa hina APRA ukupipas. Chiqap apristakunaqa Aya de la Torre o ayistakuna ninku, paykunaqa allin qarikunam, luchador social, pero alanistakunaqa vende patriam nispa, rikaw. Bien, kunanñataq Rafael López Aliaga, paymantam huk videocha lluqsiykaramun, huk información lluqsiykaramun. Tayta Fujimori presidente kaptinsi pay riki ejecutasqa y wakiq empresariokunapiwan rantikuy lliw privatizay nispa, y mana payqa chaytaqa nirqa sunqumantachu, sino chay extranjerokunapa umallisqan rikaw. Chaypitaq aprovechaykuspan rikaw achka empresakunata riki rantirurqa como testaferro de Fujimori wawqillaykuna pallaykuna, hinas trentapas aw tren de Cusco aw chaytapas hapikuykun rikaw chay rielninta y chay trenkunatapas hinaptin hayninpallas mana chukaruchkan aw y chayna riki wawqillaykuna pallaykuna. Y payta nichkan riki Jurado Nacional de Elecciones debikusqaykita mana churasqankichu nispa. Incluso chayta riki kay punchawkuna qhawarichkan Jurado Nacional de Elecciones chay partichata imaynatay allicharunqaku rikaw, imaynatay allicharunqaku, porque debikuchkan riki empresan rikaw Perú Val Corporation aw, hukñataq Lima Nortepi, huk kachkan Panamapi, chay empresankunas debikun riki wawqillaykuna Sunatman 12 mil millones nisqanta riki wawqillaykuna pallaykuna, chayna deudayuq kachkan riki chay trenninkunapas wawqillaykuna pallaykuna empresankunapas. Chaymanta riki chaymanta apelación kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna y kayta riki kay punchawkuna qhawarichkanqa Jurado Nacional de Elecciones. Chay nichkanku anula imarunqakupas nispa. Imaynaya kanqa porque kaypiqa tema político hinataqma Jurado Nacional de Eleccionespipas a veces corrikachan riki paykunaqa tiquy munasqanta tiquchaykunmi rikaw, mana tiquy munasqantaqa mana. Aunque Jurado Electoral Especial manam ninqa, pero Jurado Nacional de Elecciones chaypi kachkan riki abogadokuna, paykuna chay Jurado Electoral Especialpa manam nisqantapas arí ninkuntaqma. Y máximo autoridad es Jurado Nacional de Elecciones, pues wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki chaynallataq kay Aliagamanta rimaspa ari kay punchawkuna rikusqa wak norte lawta rikaw, wak Piura, wak Chiclayo chaykunata. Hinaptinmi redes socialespi riki lluqsiykaramun rikaw. Masiva concurrencia kaqaya aliaguistanchikkuna sisi hinaña hamukuykun kaqaya runa kaynaña nispa. Pero chiqapta puniqa kaqay fotokuna kachkan huk iskayllas. Imaynan kay Huamangapi candidatunchikkuna riki puririn aw as runallawan yaqa chaynallas kasqa wawqillaykuna kaqay kay uranpi kachkan foto. Runa huk iskaychalla, pawa pawachalla, kay anachampi muntunichakurusqaku kay kay kaypi ni 50 kanmanchu. Pero chay fotota qhawachkarqani ñuqapas imayna ciertochu kay imaynataq nispa qhawachkarqani. Chaytas chay inteligencia artificial huntarachinku runata, huntay huntay kay foto tomaykunku, kunanqa riki inteligencia artificialwan uf fotokuna, videokuna ñapas ñapas kaqchallañam riki lluqsimuchkan wawqillaykuna pallaykuna, así que hay que tener cuidado, ¿ah? Sumaq sipakukunapas lluqsimuchkan, ¿ah? Munaypaq sipaskuna llapa imankutapas qhawachikusparaq videokuna puro inteligencia artificial chayta waki qillqachkanku, yaqa kikinpas chay sipaku fotonta o videonta chaqrumunmanpas hina riki, hay varios videos wawqillaykuna pallaykuna, incluso chay na imaninchikmi chay rimaychakunata groserías ninchik rikaw doble sentido ninchik chay chay rimayniyuqkunata publicamuchkan riki sipaschakuna aw imankunatapas qhawachikusparaq aw maqta pachampas cuerponpi laqay laqay son inteligencia artificial wawqillaykuna pallaykuna así que pero chaypi ñuqanchik riqsirun chay mismo porque también conocemos es nuestra especialidad así conocemos. Entonces chay inteligencia artificial yaqa kaqchallaña ya kaqchallaña runakunata engañan igualito kay Rafael López Aliagapas chay inteligencia artificial nisqanwan riki fotota huntarachisqa runata mana Photoshopwanchu puntataqa Photoshop Photoshop chaymi karqa historia riki manam kayqa Photoshop Photoshop ya Photoshop pasó a la historia kunanqa IA o inteligencia artificial. Así que fotokunata qawankichik que Keiko masiva concurrencia kaynaña runa, ah, ese es inteligencia artificial. Aliaga kaynaña runa sisinaña waranqantin runa, ah, ese es inteligencia artificial. Chiqaptapuni manam Aliagapaman ni Keikopaman ni Avanza Paisman riyta munankuchu. ¿Ah? Así que aquí toda la verdad, wawqillaykuna. Así que videokuna mandachaykamunchik ya esto es original o inteligencia artificial, así que riqsiykunchik facillatam inteligencia artificial kasqantaqa. Chayñataq kaytapas qhawarinqataq rikaw jurado electoral especial niykunña Mario Vizcarrata manam qayninparaq nirqa rikaw manam presidenciaman riwaqchu, así que kay partido de Martín Vizcarra del Vizcacha nispa sutinchakun kikinpas mana kanchu candidato presidencial wawqillaykuna palaykuna mana kanchu candidato presidencial. Así que kay Vizcarrawan riqkuna, así que ya yanqañam invertillankichik, ya mejor mejor samachakuychik qullqichaykichik churaykuychikña kay Huamangapipas allin candidatokunaraq kachkan Vizcarrawan riqkuna riki aw ya yanqañam gastallankichik porque es por arrastre yachanchikñam chaytaqa riki aw. Así que como presidenciamanta anularurqaku riki aw manañam chay plancha presidencial rinmanñachu nispa tin Mario Vizcarra hinallaraq rirqa senadoman kunanqa iskayninmanñamiki aw chaymi kusisqa riki candidatoq candidatokunaq kachkan. Y leytamik chayta ruwaramunku a propósito riki wawqillaykuna palaykuna kay congreso presidenciaman riqkuna senadomanpas rinman igual vicepresidente riqkuna senadoman rinman chaymiki kay Mario Vizcarra presidenciamanta anulaptinkupas hinallaraq senadoman rirqa pero jurado electoral especial de Lima Centro niykurun improcedente manam tayta Marito riwaqchu presidenciamanpas manam riwaqchu nispa qayninparaq niykurun hinaptinmi hinalla nichkarqaku claro kay partido hinallaraqmi richkan rikaw pero solamente candidatos al senador y diputados chayllamanña manañam manañachu lista la presidencia ya entonces kunanqa jurado electoral especial niykurun pero nichkantaq tanto Mario Vizcarra tanto Aliaga paypatas jurado nacional elecciones chaypi miembrokuna kay jurado electoral especialpa nisqanta kay punchawkuna qhawachaykunqaku chaypi ninqa hina richun o manam rinmanchu nispapas hina chaypi quedanqa riki wawqillaykuna palaykuna ya. Chayñataq riki chaynallataq kay kunan kay congresopi llamkaqkunas 105 runakuna richkan actual kay congresopi llamkaqkuna wakiqmi congresistakuna wakiqñataqmi congresistapa runankuna manaña kikinku rinñachu runantaña mandachkan senadorman o diputadoman asesorninta secretarianta chay pichaqninta chayrayku riki pichapanakunku rikaw chay makinkunatapas chakinkunatapas mayllaqninta riki mandachkanku wawqillaykuna palaykuna. Entonces chayrayku riki kusisqa riki aw pichapakurqaku mayllapakurqaku riki aw. Porque imatan ruranku wawqillaykuna palaykuna maytaq ururuy kay congresopa tanto tanto trabajadorkunapa. Chaymi nichkanku kay Fuerza Popularmanta richkanku Ya casi la mitad, casi la mitad nichkanku. Fuerza Popular 35, Perú Libre 23, Perú Libristakunapas, pero llapan partidomanta richkanku wawqillaykuna palaykuna. Podemos, de Avance, uff, lliw chariku wawqillaykuna palaykuna riyta munachkanku, ahí está, 105 trabajadores del Congreso kunan postulachkanku rikaw. Entonces, wakiq kikinku hina kikin congresistakuna nisqaypi hina. Entonces, paykunata riqsinanchik riki wawqillaykuna palaykuna Limapi kaqkuna, wakiqkuna seguramente sutin sutin riki kaykunata ñawinchanchik kana kanqa, payqa trabajadoran talpam, trabajadoran talpam nispa rikaw, hinaptinqa chayman hina paykunaman riki mana votonchikta qunanchikpaq. Aw? Chayñata riki wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq, aw? Fuerza Popular. Kaytaqa ña rimarqanchikña, pero yapachaykusunchik ya. Fuerza Popular, si bien es cierto kay Tribunal Constitucional chay caso Cócteles nisqanta, chay caso Lava Jato Cócteles nisqanta anulaykurun, hinaptin mana totalchu anulasqa kachkan. ¿No? Kaqaya kunanqa kuskanchaykunku Fuerza Popular, partidomanta rimachkanchik, y jefan Keiko Fujimori y su plancha presidencial, paykuna investigasqa kachkan por lavado de activos. Joaquín Ramírez, Galarreta y wakiqkunapas wawqillaykuna palaykuna. Entonces kaqay nichkan nika Luis Galarreta y Miguel Torres, paykunas chay qullqita qusqaku riki kay elecciones anulachinankupaq chay falso fraude electoral wan rikaw kay tayta Pedro Castillo ganaruptin corrikacharqaku rikaw denunciaspanku tukuyta ruraspanku riki wawqillaykuna palaykuna. Ahí está. Y ahí está pues Pierre Figari igual acusado de red lavado de dinero de Joaquín Ramírez. Joaquín Ramírez yachasqanchik hina riki es narco. Chaytaqa mana ñuqachu nini, DEA nin wawqillaykuna, DEA. Pero manam chaywanchu DEA kay Madurota hina aysarachin, manam. DEA hinalla dejachkan llamkananta, creenkichu qam? Joaquín Ramírez, chaypichik musyarachikunña, manañachik narcoñachu, musyarachikuspaqa riki, mana hinalla llamkachkan wawqillaykuna pallaykuna. Sí, es cierto, chaqay universidadtapas kitarachinku kay Huamangapipas, kay Huamangapipas qatu qatun terreno kasqa riki, kay Akuchi, mana Akuchimaypichu, mas hanayninpa, kay Carmen Altopi, kay hanay Kuchupi, chaypis kasqa machulla machu riki universidad a las peruanaspa riki, y chay narco qullqim chay lavado de activos nispa chaytapas riki kitarqaku. Imayna situacionpi chay allpa kachkan. Chayñata riki, kaymi allin suq kachkan wawqillaykuna pallaykuna, tayta curita, kayta rimachaykusunchik, mana curallachu, sino hasta pastores evangélicos mana sumaqta piensankuchu. Imanintaq kay tayta cura? Chayta ñawinchaykuspa rimasunchik rikaw. Kay tayta cura nin rikaw, comunismoman votaqkunaqa manam cristianochu. Porque comunistakunaqa manam cristianokunachu, nispa. Bien, kaymanta rimarasunchik. Efectivamente. Sichum chiqap comunista hinaspaqa manaya chay chiqap comunistaq cristianochu. Pero manam kanchu kunanqa chiqap comunista wawqillaykuna pallaykuna. Si bien es cierto kay Perupi sutinchakunku Partido Socialista, Partido Comunista, Partido del Centro, Partido Izquierda, manam riki chiqap comunistakunachu, simplemente ideologiallami wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay comunismopas maymantataq rikurachimurqa. Porque kunan riki kay izquierda derecha chaynata ninku rikaw. Izquierda miki ichuq law, derecha alliq law. Aw, castellano. Entonces ninku rikaw kay ichuqpi kaqkunaqa izquierdistas. Ichuqpi kasqanrayku porque izquierda pues, ¿no? Alliqpiqkunañataqmi derechistas ninku riki kay tanto católicos, curas y chay denominacionales principalmente ninku riki Jesuspas nirqamiki alliqniypi kaqkunaqa ovejachakuna nin aw ichuqniypi kaqñataq cabrachakuna nin riki chayman tupachinku aw chayman tupachinku hinaspan chay satanizanku riki kay ideologiata riki wawqillaykuna pallaykuna wakin ninchik ah cierto ves ya ves Jesuspa nirqamiki ichuqpiqkunaqa riki chay cabrachakunas cabrachakunaqa riki aw chay chivochakuna cabrachakunaqa esos son satanistas pues, no son cristianos. Cierto, aw, entonces no hay que votar por izquierda ninkuña riki aw. Pero resulta que comunismo sale de la Biblia, wawqillaykuna pallaykuna. Ari kay munaysapakuna wawqillaykuna pallaykuna facilllata tikranku riki aw, es por conveniencia primeramente. Aw, por conveniencia. Chay Marx, Engels, chaykuna riki wawqillaykuna Mao chaykuna riki aw, mana sutin completutachu chay es pues filosofía aw. Filosofiata estudianki chaykunata estudianki chay ideologiakunata porque uf, ideologiakuna wawqillaykuna pallaykuna. También conocemos filosofía. Paykuna qawarqaku riki aw Bibliata hinaspa ninku ah kaypi kay socialismo chay comunismo riki lliwpaq munaqmi. Mientras kay hukninñataqmi mana nispa. Pero kay derecha kastakuna chay huk derecha derechañataqmi mana. Porque derecha es personalismo, es empresarial, es ima niswantaq qullqita kikillanpaq munaq. Mientras hukninñataq comparte. Entonces ñuqa nisaykichik Jesús kay pachapi kaspa imataq karqa comunistachu icha derechachu izquierdistachu icha derechachu. Jesús karqa comunista y socialista. Imaynam nisaykichik. Chaqaya Jesucristo mikuchirqa llapa runaman pichqa tantachata kimsa challwachata. Milagro de Jesús. Hukninpim nichkan. Huk punchawsi mikuchisqa 3000 runakunaman qarillaman. Pero yachasqanchik hina rikaw, kay imapas kan, apoyo, ayuda, mikuy, manam qarillachu rin. Warmikuna, warmakunapas rikunmiki hasta más achkaraq qarimantaqa. Ari kay Bibliapi yupan qarillata mana warmikunata yupanchu, porque mana chaypi ninchu 3000 qari warmi warmakunapiwan nispa, mana. Mana. Entonces ninku rikaw qari warmantinqa karqa más manan 3000llachu. Hinañach karqa 10000pas ninku. Hukpi nin, segundo milagro, 5000mansi Jesús mikuchisqa nispa rikaw. Challwata, tantata aypusqa. Kuska mikusqaku, porque wasinman hinallata mandawruña natinqa chay chaypi dismayanqaku yarqaymanta. Chay 5000 mikuqkuna nisunchik ya warmipas qharipas warmakunapas natinqa nichkanku wakin estudiosukuna. Hinañach karqapas 15000, 15,000 hasta 20,000 personas kakurqa chaypi runaqa, pero chaypi yupan riki qarillata, hina chaynam kay religión judía rikaq, religión judiapiqa qarillatam yupan, manan warmitaqa yupanchu. Es total machista nisunchik yarikaw chay feministakunapa rimayninpi. Pero aunque huk punchaw chay machista chaykunamantapas explicanakunanchik wawqillakuna palaykuna. Entonces kay runaman aypuqa pikunataq kunan tiempo izquierdistas comunistas wawqillaykuna palaykuna, por ejemplo kay programas sociales Pensión 65, programa Juntos, derecha programachu icha izquierda programachu, izquierda programa wawqillaykuna palaykuna. Porque maypitaq kay programa socialeskuna rikurimun Europapim wawqillaykuna pallaykuna, Europapi achka llaqta, por ejemplo, los Países Bajos, wakin llaqtakuna son izquierdistas, wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Kan izquierdistas, los programas sociales son izquierdistas. Derecha imanintaq? Derecha nin, chay qullqisapakuna nin, lliw privado kachun nispa rikaw. Kay atención médica kachun privado, chaymi chay AFP, aw? Chay AFP qullqiykita churanki, chay kutichipusunki. Pero ONP imata, ah, manam chayqa fondo común, eso no es, ese es fondo común. Entonces, pipas maypas igual chay fondochamantaqa, riki, aw, watan cumplikuruptinqa chaskichakunqa. Ah, es fondo común. Cuando es fondo común, ¿qué es? Es izquierda, es socialista. Entonces, kay programa social kuna, ah, pensión 65, beca 18, son, por eso se llama pues, programa social, socialista, wawqillaykuna pallaykuna. Y los socialistas que son izquierdistas, pues wawqillaykuna pallaykuna. Chaqay sutinpuni nichkan programa social, programa del socialismo para la sociedad. Pero derechaqa nin, no, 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 no. Cada uno llamkas mikukuchunku. Pero, ah, wakin, hay que darle su propinita, su limosnita hay que darle. A ver, cuando los pastores y los curitas quieren tergiversar, qiwichaykuy munaspa allintam qiwichanku, riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay Jesús nisqanta rikaw, alliqpi kaqkunaqa kaynam ichuqpi, chay huk partichapi nichkanta rikaw, alliqniypi kaqkunata nisaykichik, bienvenido nispa, ichuqniypi kaqtañataq riki, aw, riqsikichikchu, ripuychik infiernoman, aw, chayta tupaykachinku, llapa runata manchaykachin pulpitumanta. Izquierdakunataq kaynam, ya, ya te está traumando, ya, hasta los pastores, los curitas, ya te está traumando, niswan, amam izquierdamanqa votankichu, sino, imahinam kay infiernoman richkaq hinam votachkanki, ves. Así que cuidadito nomás, hay kay pastorkunata utilizan. Maymantataq hamurqa chay misioneros, maymantataq hamurqa kay curakuna. Curakuna primero chayamurqa Españawan, chay conquistadores u invasoreskunawan. Hinaspami kaw Bibliata quykuspa riki llapa abuelonchikmanta quitarqaku llapimanta. Yo soy cristiano, yo soy cristiano. Yo no estoy en contra de lo que es el cristianismo. Primer lugar, ¿ah? Chayta qawasunchik. Kaypiqa rimachkanchik chay ideologiankumantam wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta rimachkanchik. Una cosa es ser cristiano, otra cosa es ser filósofo, otra cosa es ser ideólogo sin o mana yachaywan rimay. Esa es otra cosa. ¿Ah? Entonces, chay católicota chayarachimunku hinaspa llapa imanchikta kitaruwanchik. Chaymanta chayaramun riki chay famoso protestantismo. Y chaynallataq riki aw, chay último kay pentecostalismoqa primero chayarqamun protestantismo, hay denominacionalismo, chay iskaynin, ¿no? Porque protestantismo qhipanta denominacionalismo chayaramun. Ya. Kay protestantismo pikunawantaq hamurqa con los, gracias a los, también se le agradece a los misioneros, pero con los misioneros. Ah, misionerokuna, wakiq misionerokuna riki hamurqaku allin sunquyuq, paykunam riki mana allin ñanpi kachkanku, chaynaq tikrachaykamusunchik riki, Bibliata qhawaykachimusunchik. Catolicokunaqa manam Bibliata liyichinkuchu, liyichaykunku, liyichakuykunki, liyichakuykuchunku kikinku hinaspa riki, ya salvakuchunku. Perfecto. Igual, denominacionalismo, ya chaypiqa riki, yo soy denominacional tal, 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 tal. Perfecto. No hay ningún problema. Ya, después hablamos de los pentecostalismos. Pero ima pasakun? Wakiq misionerokunam hamurqa de los servicios inteligencia americana, de servicio del KGB, KGB también es otro servicio de inteligencia, y también Gran Bretaña, no sé, ima sutinpas chay Gran Bretaña pa chay servicio de inteligencias. Chay runakuna hamurqa. Paykuna chayaramuspa imatataq niykurqa llaqtanchikkunata. Ahí está el problema. Paykuna qullqisapa, apusa, apu, apu, paykuna pagankuraq hasta misionerokunamanpas, ya señor misioneros, kay qullqiwan riychik hinaspa predicamuchik, perfecto. ¿Ah? Pero niykamurqakutaq riki secretochapi rikaw. Paykunata uywamuychik wakchallata, pobrellata, ama gobiernonku pa contranpi rimaqta, porque hablar ama pastornikichik contranpi rimaq, ama chay revolucionariota, no, no, revolucionarios son los izquierdistas. Ama chay revolucionariota ya chaynapaq chay doctrinamuychik nispa chayllatawan yapaykamun y han utilizado ese adoctrinamiento, pues wawqillaykuna paykuna kunankamapas. Como este curita, pues wawqillaykuna paykuna. Como este curita. Chay manam chay LGTB, chaykunaqa riki wawqillaykuna paykuna kay izquierda ukullapichu. No, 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 es también dentro de la derecha hay. Ahí está Cavero, tanto, tanto defendenco Cavero, Cavero de la derecha, de la superderecha peruana, LGTB, ese no es izquierdista, ¿no? Es LGTB. Chaqay qarim ñuqap compañero y camapi puñuq masi nichkan kikillan. Ahí está las noticias, así que yo no me invento, ¿Ah? Entonces, pero satanizayta munanku, manam chay comunismo chay rikurichimuq, etcétera, etcétera, ya. Entonces, chay adoctrinamiento nispa ima niykuwanchu ya. Qam wakcha kachkanki por tu culpa, por tu pecado niykuwanchik. ¿Ah? Mana, kay Bibliata qawasunchik hinaptin, los padres de la Biblia, los padres de los judíos, mana wakchachu karqaku, apu apu eran reyes. Ahí está Abraham, millonario. Isaac, otro millonario. Jacob, otro millonario. ¿Ah? Ahí está Josué. José, mana Josué, José. ¿Ah? Rey de Egipto, después del faraón. Vamos a ver a David. Ah, rey. Ah, wakchamanta, rey convertikun millonario, toda su descendencia millonarios. Entonces chaypi imatataq yachachiwanchik de que Dioswan kaqkunaqa qullqisapa, Dios qun qullqita, apu apu kanku, tiene empresarios, tiene empleados, todo. Pero aquí, ¿qué pasa? Chay doctrinamientowan chayaramunku hinaspa imata niykunchik. No, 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 qamqa apukunatan chiqninayki. Ah, Bibliapis nichkantaqmi kaw. El amor al dinero es pecado. Mana chayllatachu. Niykamuntaq rikaw. Principio de todo mal es el dinero. Así que chiqni dinerota, por lo tanto, wakchalla, wakchalla, wakchalla. Y todavía de paso hay otras religiones, otras denominaciones más. Ima niswantaq chay no puedo llamar espirituales, sino más extremos nisunchik, son más extremos. Ima niykunchik? Imapaqñataq estudianki, llamkanki, imapaqtaq trabajanki, Tayta Diosllaman servikuy chay. Diosqa kuyan wakchakunatam, cuidado, aputaqa kuyanchu, etcétera, etcétera, etcétera. Te han traumado total. Hinaspa ñataq chaypi doctrinaykusunki, no, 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 izquierda no. Wakchallam qamqa kanayki. Todo es pobreza para ti, todo. Y chayta aprovechanku imapaq kaywan tukusaq para robarte todo, pues wawqillaykuna pallaykuna. Esos son los falsos pastores vestidos de ovejas, pues. Chaykunam pasakun wawqillaykuna pallaykuna. Yo soy cristiano, yo creo en Dios. Yo creo en Jesucristo que murió por mí. Pero yo no creo en esas ideologías pues que quieren explotarnos, wawqillaykuna pallaykuna, con un falso mensaje Bibliata utilizaspa riki. ¿Ah? Por ejemplo, Pedro Castillo, warmichanqa riki cristianomiki, kikinchiki católico, warmin churinkunaqa son cristianos. Pertenecen, no sé a qué denominación, catedral, no sé, ima denominación pertenecen, son cristianos. Pero con esa ideología que han atontado a todos los cristianos, kunan nichkanku ña riki, Rafael Aliaga apachkan 25 pastores. Chay pastorkunawan gobernanqa si Rafael López Aliaga es Opus Dei, secta católica. Rafael López Aliaga apachkan ganananrayku LGTB kunata, pastorkunata, unitariokunata, o sea, un tacu taco, una olla de grillos ninku riki, con tal de ganar en la política. Pero chay nichkanku pastorkuna mana Aliagawan richkan pastorninchikkuna hay que votar ese como Aliaga es cristiano pues Diosmanta riman cristianokuna dominan. No, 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 no me como, no me como el cuento, wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimay wawqillaykuna pallaykuna tukuchaykunanchikpaq Carlos Álvarez paytapas wawqillaykuna pallaykuna riki niykuchkanku. Payqa riki Jurado Nacional de Elecciones chay chay papelchapi chay hoja de vida ninchik chaychapis riki mana churaykusqachu chay Vladimiro Montesinosmanta qullqi chaskikusqanta nispa wawqillaykuna pallaykuna. Y chayta hina kikinku puralla kay allinta churanakuchkanku. Chaynata riki tukupananchikpaq wawqillaykuna pallaykuna Gustavo Gorriti riki nin kay eleccionespiqa purikunqa llumpa llumpay chay campaña negra. Hasta Diospa churin, Diospa sutinta utilizasparaq ganayta munanqaku llaqtata waqachinankupaq. ¿Ah? Bibliapiqa manam nichkanchu chay opresores, cuidadito los opresores. Opresorkunam primero juzgasqa kanqa nichkan Bibliapiqa. Pero mana ni chaychatapas liykunkuchu hinaspaqa llaqtatar oprimichkan como caso Aliaga, como otros religiosos. ¿Ah? Aquí hablamos de todo, wawqillaykuna pallaykuna, nichkan riki kay Gustavo Gorriti, va a haber campaña negra, muchísima mentira y mucho dinero con fin de ganar. Ripuchakuni wawqichalay panchalay. Tukuykuña Rimarininchik, Rimarininchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.